Vande Mataram, Sujalam Sufalam Malayajah Sitalam. Shubhrajyotsna Pulakitayaminī Sukhadam Varadam Mataram. Vande Mataram, Vande Mataram. बोलो भारत माता की जय। बोलो भारत माता की जय। बोलो भारत माता की जय। Tabuk chini bwskango puila kok narwknai, tini no pandani puila kok narwknani bagwi. Teibo oro phai manjakha chini jonojatini no chini cashier hwnjaknai, othoba rang montri hino bono, chini takhuk Utpal Debbarma, tei chini Golaghati mondolni vice president, chini mananiyo Robindra Dotto, tei bo oro phai manjaknai chini ang phayung, chini Somir Debbarma, tei khoroksa chini borokno, chini Shakti Kendra tongmani chini Bharatiya Janata Party. Sajani tang tei bukhuk chwng. Kok baiya, samung bai se chwng nango, abo se chwng kok ma sai khajani takhuk chwng. Ni mangpli maya twi phuru ni simi no jokhon 18 bosor ni kheno vote rwo. Aphuru 18 bosor ni simi no chini borok rok no chwng bumung tisai rwo, ang sai mano abo. Je chwng chang 18 bosor ni simi vote markha. Aphuru ni simi ang ancholik dol hwnwi khna phaimani. Ancholik dol hwnwi khnai phaimang, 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 tabuk ang 60 bosoro kathai sang phaikha. O ancholik dol khlainai chwng bwswk agokha. Abo khe phano uttor ri maya, chwng bwswk agokha. Chwng joto din ancholik dol khainai, ancholik dol khaikha hinkhe chwng taisa 50 bosor chwng abo pisogwi thangphio. Ani je dharona, jotoni dharona wngkha hinwi sai mano. Tangwi hwnwi hinkhe chwng ancholik dol khlaimang, khlaimang, khakjakmang, khakjakmang chwng chini pahar onchol rok bo dino unnoti wngsinai, chwngbo bo dino unnoti wngsinai, chwngbo buphuru saiman swrwngsinai buino, buphuru chwng kasaisinai. Chwng chini generation ni por se, jara chini generation swkang tongnai chini ama babu song to chwngno khalai malangliya no, na huk, na jaga, na sikito, kusman khalai manliya. O ancholik dol himang himang chwng borokno swrwngmang swrwngmang. Tabuk chwng tamo khaiya nangnai? Chwng jara niki chini generation ni pore je borok tongnai, aboni bobiswt no naharwi nai, chwng tini o sorkar no nasigwi samung ma tangnai. Omo se ani puilani kok. Tangwi hwnwi hwnkha khe, aswk dini chwng Congress no bo naikha, CPM no bo naikha, abo naimani pore chini kichu ma nwngliya chwng sai mankha. Chwng aswk dini Congress khaiwi phaima phaima CPM no nukmang nukmang, chwng aswk jora chwng chini boyos wngkha. O boyos ni mode, o boyos ni pore tabuk BJP sorkar 2018 o phaimani pore chwng taisa chwng kaham nukha. O kaham no nuhurwi no chwng ma rwktharlai sinai. Jara niki tabuk phano Tipra Motha o tongnai rok ba CPM o tongnai rok tabuk phano eko tongwi phaidi chini o BJP ni tola o. Chwng thangnani lama sudu ekmatro BJP no tongo hwnwi ang kha kao. Tangwi hwnwi hwnkha khe norok sai mankha na, o BJP phaimani pore chwng tamo wngya tongkha. 2 bosor corona no khibi rwkha hwnkhe chwng bwswk bosor ba? Ayang 2, ayang 3 bosor, yang tabuk 1, 1.5 bosor, 1 bosor. Khorang tisadi Bande Mataram. Bande Mataram. Thansa khe khorang tisadi Bande Mataram. Bande Mataram. Tipra Motha yakarwi phainai rok BJP party o chwng khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainai rok BJP party o chwng khabai. Joto chini Kokborok kok thum thumnai rokno tini Janajati Morcha bai 17 number Golaghati ni Twidulma o, o booth o chini oro pas poribar tei 19 voter BJP o chwng lamsoka tini. Ani logi o tongo o Golaghati ni kendro ni candidate tei chini councillor bai chini Himani Debbarma tei chini district president tongo. Borok Tipra Motha ni party yakarwi phaio BJP o. Modi ji ni hamjakmung no naharwi tei Modi ji ni ashirbad tei Modi ji ni je development tei je bikas no nugwi nai borok tini BJP ni potaka romkha. Ang tei chini joto party ni neta rok borno tini bwkha bai no lamsoka. Bwskango BJP ni obo joining teibo kotor khe wngnai tei chini bwskangni je Lok Sabha nirbachon o duita seat no BJP kotor khe kwplai wngnai hinwi ang tini simi oro message rwna muchungo. Hambai.